Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. ЦӀаькхаза, из хаттар, из 40 дийнахьа жамаӀатаца ламаз дар яхаш дола хаттар. Маьждиге воде дой ма дезагӀа ма дий из. А цӀагӀа дой а, кертера дар, из имамо дӀа ма дихкингехь, цунца дӀа а дехкаш, иштта ламаз дар да из. Эггара хьалха жамаӀат ламаз дувцача метте Пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва алихӀи ва саллам, чӀоагӀа дукха деза къамаьлаш ма даьдий. Анас бин Малик яхаш Пайхамара асхьабех саг ва-кх, цо хьадийца къамаьл да из. ДӀа имам ТӀабарани яхаш волча имамо МуӀжамул Кабир яхача жайна чу хьадийцад из хьадис. ЦӀена къамаьл оал цох, хьасан хьадис оал цох. Цига йоах Пайхамаро: «من مشى إلى صلاة مكتوبة في الجماعة فهي كحجة، ومن مشى إلى صلاة تطوع فهي كعمرة نافلة». Парз ламаз де аьнна дӀавахар вий, а дукхагӀа маьждиге доагӀаш хулар, или маьждиге деце, иштта ламаз де аьнна нах вӀашагӀбетталуш хьаяь моттиге дӀавахар. Парз ламаза вахар, парз хьажол де вахача сага луш бола маьл лу, суннат ламаз де вахачоа, суннат Ӏумрат де вахачоа луш бола маьл лу аьнна, хьадис доагӀа. Хьадис доагӀа. ТӀаккха шоллагӀа хӀанз вай дийца долаш дола къамаьл имам Тирмизи чу дийца къамаьл да, из цӀена къамаьл да Анасах. Цига йоах цо: «من صلى 40 يوما في جماعة يدرك التكبيرة الأولى كتب له براءتان، براءة من النار وبراءة من النفاق», аьнна, иштта доагӀаш дола къамаьл да из. 40 дийнахьа пхи парз ламаз жамаӀатаца даь волаш вола саг, цу такбиратул-ихьрамах дӀа а кхувсаш оал цох. Цун маӀан фуд аьлча, имамо ламаз дӀадехкача хана, из ламаз дӀадехка аьнна кийча а волаш, цига латташ хинна хила веза хьо тӀаккха. Цига латташ хинна хила веза хьо. Из хӀама даьча сага шин хӀамах маьрша витав яхаш бола кхаъ лу цунна Дала, мунафикъал яхаш дола хӀама хургдоацаш, цох лораву из Дала, жожагӀатенах лораву из Дала. ТӀаккха чӀоагӀа тамашийна ши кхаъ ба уж. Цун маӀан фуд? Бусалба волаш мара лергвац хьо, ялсмале обеспечен я хьона яхаш дола маӀан да цун. ТӀаккха бусалба саг сутара хила везаш дола хӀама да из. Даим жамаӀате хила везе, шера цкъа мукъа де хьажа веза из саг. Шера цкъа мукъа де хьажа веза из саг. ТӀаккха цох хоттаденна доагӀаш дола къамаьл: «من صلى في جماعة 40 ليلة لا تفوته الركعة الأولى من صلاة العشاء كتب الله له بها عتقا من النار», аьнна, цох къамаьл доагӀа. Из Ибн Маджа Сунанашка дийцад. 40 бийсан пхьера ламаз жамаӀатаца даь волаш вола саг вий, имамаца дӀа а дехкаш хьажал, ер а чӀоагӀа пхе ламаза вӀаштӀехьа ца даьнначоа дий, пхе ламаза вӀаштӀехьа ца даьнначоа чӀоагӀа кхаъ ба ер. Пхьера ламаз имамаца дӀа а дехкаш лаьттачоа жожагӀатенах мукъа витаргва из Дала, аьлар Пайхамаро, аьнна. ТӀаккха цох къамаьл доагӀа Ӏуйра ламаза къаьстта: «ليس من الصلوات صلاة أفضل من صلاة الفجر يوم الجمعة في الجماعة، وما أحسب من شهد منكم إلا مغفورا له». Ӏуйра ламазал халагӀа долаш, дегӀа хьаде шоай чӀоагӀа тӀагӀерташ, цул дукхагӀа Дала маьл луш ламаз дац шоана. Къаьстта пӀаьраска дийнахьа деш дола Ӏуйра ламаз, из жамаӀатаца, шахӀида аьлча, маьждиге хьа а вена из жамаӀатаца даьча сага-м къинойх хӀама тӀа а долаш, из саг юхаверзаргвац шоана, аьнна, цох къамаьл доагӀа. Имам ТӀабарани чу МуӀжамул Кабира чу дийца долаш дола къамаьл да из, из чӀоагӀа, из ламаз деза долга хьахайташ дола къамаьл да. Цох къамаьл, имамаца ламаз де хьа а вена, Абу Зарро дийца къамаьл да из: «إن الرجل إذا صلى مع الإمام حتى ينصرف كتب له قيام ليلة». Хьажал, имамаца ламаз де, къаьстта пхьера ламаза доагӀа ер а. Имам дӀаваххалца ламаз деш вагӀа-вагӀа, тасбихь яь, из чуводе, бийса дийна яь яхаш долаш дола Ӏибадат дӀаяздергда цунна, аьнна, цох къамаьл доагӀа. ТӀаккха жамаӀат ламаз деза хилар а, цох пхьера ламази Ӏуйра ламази жамаӀатаца деш хинна волча сага из бийса дийна яь яхаш долаш дола маьл хул цунна яхаш дола цох къамаьл доагӀа. А ше маьждиге жамаӀате дӀавахар дувцаш цох къамаьл ма доагӀий Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Цига йоах Пайхамаро: «صلاة الرجل في جماعة تزيد على صلاته في بيته وصلاته في سوقه 25 درجة أو 27 درجة». маьждиге дале а, миччахьа дале а, жамаӀатаца даь ламаз дий, цхьаь даьчул 27-зза дезагӀа да шоана. وذلك, ер малагӀчоа да иштта цу тайпара бизза маьл балар аьлча, белгалдаьд цо: أن أحدكم إذا توضأ فأحسن الوضوء ثم أتى المسجد لا يريد إلا الصلاة لم يخط خطوة إلا رفع الله له بها درجة وحط عنه بها خطيئة حتى يدخل المسجد، فإذا دخل المسجد كان في صلاة ما كانت الصلاة تحبسه، وتصلي عليه الملائكة ما دام في مجلسه الذي صلى فيه، يقولون: اللهم اغفر له، اللهم ارحمه، اللهم تب عليه، ما لم يؤذ فيه أو يحدث فيه. Аьнна пайхамара цӀерагӀа къамаьл доагӀа имам Бухарес, имам Муслима дийца. Ламаз дергда-кх аз маьждиге аьнна, ламаз ийца цӀена саг дӀаараваьлча, цо аьттагӀа мел боаккхача хана Дала дика ӀотӀаязду цунна, а дика иттанега совдоахаш да. АьртагӀа мел боаккхача хана къа дӀа а доаккх цунна. Из маьждиге дӀачу а ваха, ламаз белхаца из мел волча хана, ламаз деш воалл яхаш ба маьл ӀотӀаязбеш ба цунна, ламазага хьежаш вагӀача хана а, ламаз даь а ваьнна, тасбихь еш, дуӀа деш вагӀача хана а. Цул тӀехьагӀа малейкаша дуӀа ду цунна, из ламаз даь ваьнначул тӀехьагӀа цу мажлисе мел вагӀача хана: «Везан Даьла, къахетам белахь оаха, гешт делахь, тоба къоабалделахь», аьнна, сага цо цхьа зе деш, маьждиге ца доагӀа хӀама цо хьа ца дой. Аьнна, иштта из къамаьл доагӀа. Цудухьа, валлахӀи, вӀаштӀехьадоале, маьждиге ваха хьажар, маьждиге ваха хьажар. Маьждиге хьалхарча мухӀара отта хьажар, шоллагӀа мухӀара отта хьажар. Маьждиге аьттув беце, миччахьа жамаӀатаца ламаз де хьажар. ЦӀагӀара дезалхо, воӀ, воша, да, нана, моллагӀа цаӀ тӀехьа оттаве, хьалхаваьккха а, ши саг хилча жамаӀат хьахул. Цудухьа жамаӀата маьл боккха ба чӀоагӀа. Цхьаь даьчул дезагӀа да шоана жамаӀатаца дар, шиъ волаш даьчул дезагӀа да шоана кхоъ волаш дар, аьнна, иштта къамаьлаш хьадоагӀа. АллахӀа тавфикъ лолда.